Zaum no koj nrhiav tau nws lawm tiag lauj, tus uas koj niaj hmo ua npau suav pom. Nws ua rau koj vwm tag li. Tiam sis puas yog koj hlub nws tiag? Yuav ua li cas koj thiaj paub tias koj yeej hlub nws tiag? Xav seb puas yog koj pom dheev nyiam kev ceev xwb? Puas yog koj lub siab lam qaug lias rau nws xwb, los yog koj yeej hlub nws tiag? Qhov uas pom dheev nyiam kev ceev yog qhov koj pom ib tug twg zoo nkauj zoo nraug, koj tsuas pom tus neeg sab nraud xwb. Tiam sis koj tsis paub nws lub siab zoo li cas tiag. Ua li thaum koj lub siab qaug lias rau ib tug twg ne? Thaum koj lub siab qaug lias rau ib tug twg lawm, koj tsuas pom nws qhov zoo nkaus xwb. Koj nyiam nyiam nws, tiam sis ua cas tib pliag xwb txawm siv pauv siab lawm. Yeej zoo li yus sib hlub heev, tiam sis tsuas yog yus lub siab rov ntxias yus xwb. Txoj kev hlub zoo li no thiaj tsis ruaj khov. Yuav ua li cas koj thiaj paub tias koj hlub nws tiag thiab yuav hlub nws mus li? Yuav kom sib hlub tiag, ib leeg yuav tsum ua zoo rau ib leeg, sib hlub sib pab, thiab hlub Vajtswv ib yam. 1 Kaulees tshooj 13 nqe 5 hais tias, tus uas muaj kev hlub tsis xav pom nws tus kheej xwb. Muab xav li no, tus tub uas koj nyiam ntawd puas txawj txuag nyiaj? Puas yog nws yuav tsum haus cawv es thiaj lom zem? Nws tej hom phiaj zoo li cas xwb? Nws puas ua raws li nws hais, los yog nws lam hais xwb? Ua li, tus ntxhais koj niaj hnub niaj hmo xav txog ne, nws cov phooj ywg zoo li cas? Nws puas ua zoo rau lawv? Nws puas ua zoo rau nws tsev neeg? Yuav tau siv sij hawm ib leeg thiaj paub ib leeg lub siab. Ua ntej koj lub siab yuj plaws rau nws, nco ntsoov tias yog koj tsuas pom nws zoo nkauj zoo nraug xwb ces yog koj pom dheev nyiam kev ceev. Yog koj tsuas pom nws qhov zoo nkaus xwb ces yog koj qaug siab lias rau nws lawm. Tiam sis yog koj hlub nws vim koj paub nws lub siab, ces thiaj yog kev hlub tiag.